Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Sa frappé, mèt kas a'w, annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Big up, big up. Gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Boudoum people, kijan a zòt lafanmi? Comment ça va? Alò, kijan an nou? Zò la? Zò byen? Zò anfòm? Ében, kontan tèt èvè zòt, kon toulé jou. On pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Granntè, Bastè, Marigalant, Les Saintes, Terre de Haut, Terre de Bas, La Désirade, la Gwadloup, bèl archipèl-lasa, kijan a zòt lafanmi? Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti, Sendomeng, kijan a zòt? La Matinik, la Dominik, la Giyàn, kijan a zòt? Comment ça va? La Réunion, tout la Karayib, la Barbad, Riri. I see you, Riri, what's up? I enjoy for you. Après, je vais t'appeler, t'inquiète pas, Riri. Je sais, hier, tout ça, tu m'as appelé, j'ai pas eu le temps, mais j'ai vu, t'inquiète pas, Riri. Oh, see you, see you, Riri. Ok? Je suis vraiment enjoy pour toi et pour la Barbade, mais on aura le temps de s'appeler. Ok, Riri? So, bisous, bisous. Nou ka voyé lanmou Porto Rico, Miami, Kanada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, tout koté. Tout koté dan lèmonn nou ka voyé lanmou, lanmou. Jòdla émisyon-lasa, sé émisyon a zòt. Sé la météo, la météo du pays. Jòdla sa nou kay fè. Kijan sa kay? Èskè zò byen? Ében, sé sa, zò kay kriyé nou pou rakonté nou kijan zò ka viv tou sa ki ka pasé adan péyi-la. Quel bon thème! Dèmen yo ké volé'y, en. An sav yo ka gadé émisyon an mwen, apré yo ka rèkopyé tou sa an ka fè. Mé bon, ka ou vé fè? Il y a des copieurs, il y a des créateurs. Ében vwala, comment ça va? Hein? Comment vous vous sentez? Comment vous vivez ce qui se passe? Lanmou, annou ay! Allô? Allô, allô, allô? Allô, bonsoir, Chicanos. Bonsoir, tu nous appelles d'où? Je t'appelle des Yvelines, Saint-Germain-en-Laye. D'accord. Il est quelle heure en ce moment? Alors, là, il est 22 h 02. Waouh. Èskè ka fè fwèt? Ah, fwadi-la koumansé désann si nou kon kann, Chicanos. Alò, èskè ou pé rann mwen an sèvis? Wi. Èskè ou pé fèmé pòt a téléfòn-lan paskè an ka santi fwadi-la, an ka santi tout fwadi-la ka pasé adan é an koumansé fwèt. Fèmé pòt a frijidè, a téléfòn-lan ban mwen, s'il te plaît. Fèmé, fèmé. Wè, ou ka di mwen fèmé, fèmé. Ében, nou ka kouté'w, vas-y. Ou ka tann mwen byen la? Super. Wi, alò, wè, mwen ka kriyé paskè, vwala, sa ka fè mwen kanmenm lapenn dè vwè sa ki ka pasé si ti il an nou la la. Dakò. Toulé jou, an ka gadé sa ki ka fèt. É an ka twouvé sa vrèman inadmisib kè yo ka voyé fòs dè lòd désann an tjwa gwadloupéyen konsa. Yo pa di konsa yo ké twouvé on ti solisyon pou mété lé chòz a pla, yo ka voyé fòs dè lòd, konsi sé sa ki ké aranjé lé chòz. Sa pa nòmal. Dakò. Alò, mwen an Frans, sa ka fè 7 an an Frans, an pati pou lézétid, apré pou travay. Mé mwen, sa ka fè mwen lapenn dè vwè il an mwen konsa, paskè mwen... Alò, lafanmi, lafanmi, ou sé moun ki koté, lafanmi? An sé moun Pwentnwa. Pwentnwa. Alò, pandan ou an dirèk, èskè ou ni on mésaj a voyé ba tout moun an Gwadloup? Ka ou té anvi di? Nou ka kouté'w. Ében, mwen té anvi di yo, kenbé fò. Lajénès, Lé granmoun, kenbé fò, pa lagé, an sav sa rèd, mé kenbé fò, pa lagé. Dakò. Ében, lafanmi, an pa gadé'w lontan paskè an bizwen pran le maximum d'appels, dakò? Gwo bizou. Wè, pa ni pwoblèm. É mèsi d'apèl a'w. Boudoum. Boudoum. Ében vwala, sé pati. 05 90 96 10 10. Èksprimé zòt à cœur ouvert. Ici, on peut tout dire. Par contre, on n'injurie pas. Pas de jurons, s'il vous plaît. Je le dis en français. Pas d'insultes, mais on peut parler à cœur ouvert. C'est parti. 05 90 96 10 10. Annou ay. Allô ? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Baie-Mahault. De Baie-Mahault, le prénom ? Alors, moi, c'est Laurie. On t'écoute, vas-y. Eh ben, tout simplement, j'aimerais juste parler de ma vie quotidienne. D'accord. Ben, qui relève justement de toutes les problématiques qu'on parle de durant ces derniers jours, en fait. Vas-y, exprime-toi à cœur ouvert, vas-y. Eh ben voilà, ça fait 2 ans que je suis installée en Guadeloupe parce que moi, je suis née en métropole, d'origine guadeloupéenne. D'accord. Donc, j'ai été éduquée à la guadeloupéenne, j'ai toujours connu la Guadeloupe. Voilà, donc pour des raisons professionnelles, je me suis installée ici. Et bah, il y a eu le problème déjà de l'emploi. Non, déjà du logement. J'aimerais déjà commencer par le logement. D'accord. Donc, pour des raisons personnelles, séparation et tout ça, il a fallu que je trouve un logement. Maman séparée avec deux enfants. Déjà, au niveau du logement, j'ai eu beaucoup de chance. Encore, j'appelle ça de la chance, mais je trouve que c'est de l'injustice. De par mon réseau, on a réussi à mettre mon dossier au-dessus de la pile pour que mon dossier puisse passer en commission d'attribution. Alors, attention, ce que tu es en train de nous dire en direct à la télévision, c'est que tu as dû user de filon pour avoir un logement. Voilà. Donc, c'est pas très, très légal, hein, ce que tu es en train de nous annoncer là. Ce n'est pas très légal. C'est un peu de la corruption, un peu de... Bon, on va pas dire, mais un peu de... Bon, bref, mais en tout cas, tu as le courage de le dire. Ça veut dire que si tu avais pas eu ce filon, tu aurais pas eu le logement. Ça veut dire qu'en Guadeloupe aussi, il y a un peu de... Bon, vas-y, continue. On a compris. Si j'ai pris le temps de parler de ça, c'est que je sais très bien que c'est pas légal et que c'est injuste envers les autres. Waouh. Bon, j'ai mis effectivement mes valeurs de côté parce que ma situation ne me permettait pas de dire non. Sa an bien konprann, ou té bizwen, ou fè sa ou té pé ni pou ni, sé sa ? Exactement. D'accord, vas-y. Alors là, j'ai parlé du logement. Donc, après, je vais parler de l'emploi. Donc, une fois le logement acquis, j'ai eu plusieurs opportunités professionnelles. Plusieurs opportunités professionnelles où on m'a dit, ben non, on est désolé, pourtant j'ai suivi plein de processus de recrutement, hein. D'accord. Soi-disant, on avait besoin de personnes urgentes, je passe des entretiens, tout est nouveau, entretien en visio, test, tout biten, pour qu'à la fin, on puisse me dire, et plusieurs fois ça m'est arrivé, ah, la situation économique de la Guadeloupe ne nous permet plus de recruter. Alors, j'ai une question. Tu as à peu près quel âge ? J'ai 41 ans. Est-ce qu'on t'a proposé, dans tous ces entretiens, est-ce que tu es prête à dire toute la vérité, que la vérité, rien que la vérité ? Que la vérité. D'accord. Est-ce qu'on t'a proposé des propositions indécentes ? On t'a fait comprendre que si tu voulais être embauchée, il fallait passer par le, comment dire, la promotion, comment expliquer ça un peu ? Non. Il fallait donner du tien, non ? Est-ce que tu as subi ça ? Non. Non, non, rien de tout ça. Par contre, on m'a parlé de tout ce qui ne fonctionnait pas au niveau du développement économique de l'île, qui ne pouvait pas se permettre de recruter, puisqu'il y a eu confinement sur confinement. D'accord. Voilà, donc ça a ralenti. On m'a parlé également de tout ce qui est garde à vue avec l'époque de la garde à vue de Jalton. Quelque chose où j'ai candidaté déjà il y a plusieurs mois, mais... Pa nonmen non, pa nonmen non, pa nonmen non a moun. Mwen ké ni pwoblèm, pa nonmen non. Di, la garde à vue d'un élu. Pa nonmen non. Non, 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 d'un élu. À cause de ça, bah, tout ça, ça a été retardé. Bon, il Il y a ça aussi. Bon, moi, femme forte, fanm doubout, grâce quand même à ma famille, à ma maman qui me contacte tout le temps pour me donner la force. Je continue, je me remets en question, je fais des formations, je monte en compétences. Diplôme accédé, il y a toujours rien derrière. Il y a toujours rien derrière. Est-ce qu'à la date d'aujourd'hui, tu travailles ? Je ne travaille toujours pas, toujours à la recherche. Tu n'as pas eu aucun filon, tu n'as pas réussi à avoir de filon pour travailler ? Ni de filon, et je n'ai même pas spécialement envie de passer par là. J'ai des compétences. Voilà. Mais est-ce que... J'ai des compétences. Mais tu sais, il n'y a pas de travail. Tu sais, tu es sûr que personne t'a proposé, eh ben, une promotion canapé au pays ? Personne t'a proposé ça ? Mais non, non, pas du tout, non. Il peut y avoir des gens ici avec cette problématique-là, hein, mais non, pas du tout. Parce que je sais pas, des fois j'entends ça, des bruits de couloir, des coups de fond. Oui, là, ici. Alors tu vois, ça prouve que c'est pas tout le monde. Parce que j'entends ça, il y a des gens qui disent, et là tu nous dis non, personne t'a proposé ça. Bon, à côté de l'emploi, tu te bats quand même pour un emploi. Tu as toutes les petites problématiques aussi à côté, pour tout ce qui est service public, parce que ça aussi, c'est un gros problème en Guadeloupe. 6 mois de traitement pour un dossier CAF, pour transférer ton dossier. Hein, près de 6 mois d'attente également pour la sécurité sociale. Quand on est en difficulté, trois fois je demande un rendez-vous auprès d'une assistante sociale. On note mon nom, mon prénom, mon numéro de téléphone. Alors, la famille, jusqu'à maintenant, la famille, pour aller vite, on appelle ça lenteur administrative. Lenteur extrême administrative. Alors, voilà, c'est ça que tu veux dénoncer, c'est ça ? Il y a ça aussi. D'accord. Vas-y, voilà. Vas-y. Donc, tout ça, ben, je pense qu'il y a pas mal de monde, il y a pas mal de monde qui ont du mal. Il y en a plein, il y en a plein. Et toutes ces problématiques-là, ben, ça fait 3 semaines qu'on entend parler de pourquoi on est comme ça, pourquoi il y a ceci, pourquoi il y a des barrages, les jeunes, les jeunes. De toute façon, il n'y a pas que les jeunes. Comme tu as dit hier, il y a les personnes âgées. Et même, je dirais même plus, il y a les personnes handicapées. Exactement. Ah là là, voilà. Je te coupe parce que c'est vrai, souvent on les oublie. J'envoie beaucoup de force à toutes les personnes, hein, en situation de handicap. C'est vrai que tout le temps, on me demande à faire une émission, c'est vrai. On parle jamais d'eux, on parle jamais de l'accessibilité, l'accessibilité, hein, de ces personnes. Parce que bien, bien, bien des monuments, des lieux publics ne sont pas adaptés pour ces personnes et ces personnes sont souvent oubliées. Ces personnes ont souvent des problèmes, hein, avec l'institution qui doit normalement s'occuper d'elles. Donc, j'envoie une grosse force, hein, à toutes les personnes en situation de handicap, à tous les accompagnants de ces personnes aussi et à toutes les familles de ces personnes. Vas-y. Donc, je reviens sur ça, justement. C'est encore la lenteur, la lenteur des traitements de dossiers. Ça aussi, il y a quelque chose à faire aussi là-dessus. D'accord. Donc, comme je viens de dire, ça fait pratiquement 3 semaines que j'entends les « on va, on va » et des analyses. Donc, le pourquoi du comment, pourquoi on est dans cet état-là. Maintenant, ben, je suis impatiente de savoir, ben, qu'est-ce que vous allez faire ? Qu'est-ce que vous allez mettre en action pour nous sortir de cette merde ? D'accord. Voilà. Alors, la famille, on va pas te garder trop longtemps parce qu'on prend le maximum d'appels. Et on te remercie pour ton appel. On a entendu ta douleur, ta souffrance et ta réalité. Et j'espère que, ben, que le meilleur, je te souhaite, hein. Ne lâche pas, en tout cas. Mais je vais pas lâcher. Le bon Dieu ne lâche pas ses petits agneaux. Et n'hésite pas à nous appeler. Merci pour ton appel. Ok, bye. Boudoum. Donk, pa ézité kriyé nou, 05 90 96 10 10. Alò, kouman zòt ka yé, kijan zòt, kijan, hein ? Kouman zòt ka yé ? On va mélanger français et créole. Comment ça va ? Comment, hein, comment allez-vous ? Hein, kijan zòt, kijan zòt ka viv sitiasion-la ? Nou vé tann son kloch a zòt. Annou ay. Allô ? Allô, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Je vous appelle des Abymes. Le prénom ? Ça fait 2 semaines que j'essaie de vous joindre. Comment ? J'ai pas lâché. Comment ? Alors, c'est Nadège des Abymes. Oui, oui. Alors, moi, j'appelle parce que... Mais, excusez-moi, est-ce que vous pouvez reprendre ? Je n'ai point entendu ce que vous avez dit juste avant. C'est Nadège des Abymes. Oui, mais je vous avais dit que ça fait longtemps que vous essayez d'appeler, c'est ça ? Oui, ça fait 2 semaines, mais je lâche pas. D'accord, mais aujourd'hui c'est ton jour. On t'écoute, Nadège, tout est à toi, vas-y. Alors, moi j'appelle concernant tout ce qui est professionnel. Déjà, concernant le Pôle emploi. D'accord. Alors, moi, il y a un truc que je ne comprends pas. C'est qu'on nous demande de faire des formations. Mais pour faire une formation, il faut trouver un lieu de stage, chose qu'on ne trouve plus. Il y a mille et une excuses. Une fois qu'on est formé, qu'on a notre diplôme, on ne peut même pas être embauché. Peu importe où les portes auxquelles on frappe, c'est toujours le même problème. Après, il y a un autre souci aussi. Pour faire la formation, il faut rémunérer. Donc, le Pôle emploi dit oui, on va faire, on va faire, on nous aide. Sauf qu'on ne nous aide pas à 100 %. Donc, moi, dans mon cas, je suis une maman célibataire avec deux enfants. Je me suis retrouvée dans la situation de devoir payer une partie de ma formation sans compter les charges. Alors, excuse-moi. Donc, j'ai frappé à des portes, effectivement. Excuse-moi, je vais te poser une question. Tu as à peu près quel âge ? Moi, j'ai 34 ans. 34 ans. Bon. Oui. La difficulté maintenant d'une jeune maman de 34 ans, elle est laquelle ? C'est quoi la difficulté ? Ben, est-ce que l'information arrive ou pas vers le public ? L'information arrive puisque je savais que je voulais faire. On t'écoute, vas-y. Alors, l'information arrive puisque j'ai dû relancer le Pôle emploi trois à quatre fois pour qu'ils acceptent de rémunérer, de financer ma formation. Donc, ça arrive. D'accord. Sans compter que moi, sachant que je veux faire une formation, je me suis préparée à l'avance. J'ai fait quand même pendant 2 ans, j'ai fait tout ce qu'ils me demandaient. Par la suite, on parle un peu des jeunes dans la rue. Mais si les jeunes ne seraient pas dans la rue, comment on aurait fait aujourd'hui ? Pendant que certains disent, oui, je veux aller travailler. Mais c'est un petit peu trop facile parce que derrière, c'est les mêmes qui se plaignent. Ah oui, on fait rien pour la Guadeloupe, la Guadeloupe n'avance pas. Eh ben, pran dé pié a zòt, ay maché an lari-la, pòté an gamosi. Paske menm si zòt ka estimé ke zòt ka woulé sou lò, ou pa sav ki jan dèmen ké yé. Parce qu'en attendant, nous, aujourd'hui, on n'a pas de lendemain. Dakò. Alò, pandan an dirèk, lafanmi, ka ou té anvi di tout moun ka gadé nou ? Mwen té anvi di, an té enmen ke tout moun lévé, ouvè zyé a yo, é ke tout moun pòté an gam. Paske mwen, an ay maché sanmdi, an vwè an timoun andikapé ki té ka maché nou. Alò, an té enmen ke tout moun suiv ègzanp a'y èvè maché. Peu importe ki jan zòt pé fè, mé doubout maché, ay pòté an gam, pòté tibren dlo, pòté tibren manjé pou sé moun-la ki an lari-la. Paske si nou ka goumen, sé paske nou oblijé goumen jòdi jou pou nou ni tibren manjé, tibren dlo, an kaz, an sitiyasyon. É adan sé méri-la, arété mandé moun èskè yo ka voté. Paske adan ka-la nou yé la, an pa sav si sé pou zong é fo chivé nou ké voté. Paske yonn pa vo lòt. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. De rien. Bodoum. Ében, nou ka atann apèl a zòt, 05 90 96 10 10. Pa pè kriyé nou. Nou la pou pé kouté zòt, kijan a zòt, kijan zòt ka viv sitiyasyon-la, kijan zòt ka viv kriz-la. Èsprimé zòt, ban nou grenn sèl a zòt, nou ka atann zòt pou nou pé kominiké avè zòt, pou nou pé sav vrèman ka ki an kè a zòt. Allô ? Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Bonsoir. Oui, bonsoir, c'est Carole. Carole, tu nous appelles d'où ? Ange Gardien, nou, sé mwen ka kriyé'w la. An sav, Carole. Lontan ou pa tann mwen, en ? Wi, mé atann, menm si an pa tann vou, mé an pa amnézik ou kanmenm, en ? An nou ka kouté'w, vas-y, Carole. Alò, pa rapò a tout sa ki ka pasé anba la, mwen dakò avè sitiyasyon-la. Mwen, pèsonèlman, an vaksiné, an pran lé dé dòz, paske sitiyasyon mwen pa ka pèmèt pou mwen subvenir a tout sa an ni péyé, enpo é konpanyi. Alò, rété'w la, Carole. Atann, an ni kèsyon ba'w, ou ké palé tout apré. Sé enpòtan. Sé enpòtan. Donk, ou vaksiné. Ki vaksen ou pran ? Alò, an pran Pfizer, paske an lopital-la an ka travay la, o débi, sé té AstraZeneca, la, i poté obligatwa. Donk, mwen, an poté cho, mwen té vaksiné, donk, an atann. É la, yo vwè, yo tann palé lé zéfè négatif dè vaksen-lasa, lopital an mwen, yo arété komèsyalizé, ban nou. Donk, apré sa, yo di nou konsa pran Pfizer. Donk, mwen, an pran Pfizer, an pa trapé pon sentòm. Atann, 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 dousman, Carole, nou ka pran tan nou pou nou palé. Wi. Sé enpòtan. Paske ou sé an timoun a péyi-la, menm lè biten-la té rèd, ou té ka kriyé nou pou rakonté nou kijan biten-la té an Frans. Alò, sé enpòtan ke nou pran tan pou nou palé. Donk, ou pran Pfizer, prèmyé dòz-la, ou pran'y kan ? Alò, prèmyé dòz an mwen, an pran'y o mwa dè jwen. Dakò. Kijan ou santi'w apré ? Alò, ou sav lè yo ka ba'w on vaksen, anlè pwen-la yo ka ba'w piki-la, bon, an mwen té ka fè mwen tibren mal. Tout an nwit, i té doulouré, mé an doulè sipòtab, en. Ok. É le landèmen, an pa té ni ayen. Mé mwen, konnèt sa pou mwen té fè pou mwen pa té ni mal. Dakò. Alò, avan an pran vaksen-la, an pran an Doliprane. Dakò. É dézyèm dòz-la, ou pran'y kan? Alò, dézyèm dòz-la, an pran'y an jwiyé. Dakò. Fen jwiyé, mi-jwiyé, fen jwiyé, piske an pa té ni tan vin vwè'w, mwen té an Gwadloup lé 2 mwa, diran konfinman-la, an té an konjé bonifié. Alò, èspliké nou poukwa ou pran vaksen-la. Alò, mwen, an ka di lavérité, san zéfè spésyo, mwen ka palé, konnèt mwen ka palé. Franchman. Zòt kè mwen. Wi. O débi, an té kont vaksen-la, Chicanos. An pa té vé tann palé dè'y, paske an ka di an ti pé d'tan, yo ka ban nou an vaksen, é ni dòt maladi, nou pa janmen twouvé vaksen osi rapidman. Apré la, an réfléchi, an di, ne rien faire aussi, c'est pas la solution. Paske mwen, kon tout moun, sé moun-la ki ka kouté mwen la, an té ka voyé anlo vidéo, an té an prèmyè liy, an té an prèmyè liy, an té konfwonté a maladi-la. Donk, an di, poukwa pa éséyé, poukwa pa éséyé pran vaksen-la, paske an sav ke an té kay vwè manman mwen ki ajé, an di, si sé pou mwen pwotéjé'y, ban tanté. Paske an pa té vé vin rivé an Gwadloup, ke pétèt an pòté viris-la ba'y, oubyen an trapé anba la, an di plis pou sa. Plis pwotéjé lézòt ki mwen menm. Alò, an kouri ay fè vaksen-la, an fè'y, an pa trapé pon sentòm grav, rien du tout. Mé konyéla, yo ka palé nou la dè fè twazyèm dòz-la, é la an vé pa. Ay. Donk, sa vé di, ou ja, atann, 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 atann. Nou ni tout tan nou pou nou palé, Carole, reste là. Sa, sé enpòtan paske vou menm, ou sé on pèsonèl ospitalyé. Ou ka travay an ki lopital ankò an Frans? Wè, ban mwen. An ka travay dans le 14e, dans l'hôpital Sainte-Anne, en réanimation de nuit. Wè, ban nou ankò. Ou ka travay ki koté? An ka travay dans le 14e, l'hôpital Sainte-Anne, ou GHU Paris Psychiatrie, parce que le plus gros, c'est la psychiatrie, mais moi, en réanimation, et je suis de nuit en réanimation. Donk, sa ou ka di nou, ou pran prèmyé dòz a'w, Pfizer, dézyèm dòz a'w. Konbyen tan apré ou pran dézyèm dòz-la? Le nombre de temps entre premier et deuxième? Wi, wi. 15 jours. 15 jou apré ou pran dézyèm dòz-la, mé ou ka di nou, ou pa kay pran twazyèm dòz-la. Alò, poukwa ou pa kay pran twazyèm dòz-la? Alò, ban èspliké'w. Vwala, on t'écoute. Pou mwen, vaksen-lasa pa vo ayen. An tanté, an di, bon, vwè si an ka pran'y. Déja, youn, si i té éfikas, ou pa té trapé Covid-la. Paske sa pa ka anpéché'w trapé'y. An ka analizé, en, an ka analizé. Non, nou ka kouté'w, nou la atantivman. Atann, Carole, nou la atantivman ka kouté'w. Sé vou ka travay adan. A pa nou, sé vou. Wi. Nou ka kouté'w. Wi. Alò, sa pa ka anpéché'w trapé'y. É kontrèman sa yo vé fè'y pasé, sa pa ka anpéché'w dévlopé an fòm grav. Paske chak endividi ni défans iminitè a'y. Mwen ka kwè, Sikano, mwen ni an bon défans iminitè. Paske dépi 2020, adan Covid-la, an po janmen trapé'y. An po janmen trapé'y, menm manman mwen di mwen, poukwa ou kouri ay pran vaksen, piske ou tanzantan bèt la, ou pa janmen trapé pon viris jiska mentnan, é an ka kontinyé a fè les gestes barrières, bien sûr, hein, é an pa ka fè rèlachman kon tout moun, an sé an moun dwèt, an karé, an dwèt, menm an travay-la, menm lè an ka sòti. Alò mwen, an di konsa ke vaksen-la pa éfikas, an té an Gwadloup, an viv sa èvè zòt, lé 2 mwa-la. Hein? Yo ka fè zòt konprann ke tout sé moun-la i rantré o CHU, sé moun i pa pran vaksen-la. Sé pa vré, yo pa ka di zòt lavérité. Paske an travay an mwen té ni moun i vaksiné é yo mò. Yo mò, yo ka kaché zòt anlo biten. Alò, an travay a'w sé ola ankò? En réanimation, dans le 14e, à l'hôpital Sainte-Anne. Dakò. É ni moun té ni lé dé dòz, yo ka mò osi. Mé pou zòt, yo ka di zòt sa, pou zòt kouri ay pran vaksen-la. Mé atann, mé Carole. Yo ka fè zòt an lavaj de sèvo, yo ka fè zòt pè, yo ka di zòt, la plupart des gens au CHU, kouté non, ka di zòt, la plupart des gens au CHU qui sont morts, qui sont décédés, ils ont pas été vaccinés. C'est pas vrai, c'est faux. Mé Carole, Carole. Donk, sa vé di ke si ou pa pran twazyèm dòz-la, ou ké sispandi alò? Alò, yo ja voyé mèl si mèl ban nou, yo avèti nou. Le gouvènman ka fè véyikilé, fò'w atann à partir de la deuxième dose, 6 mwa, vwa 7 mwa, pou fè twazyèm dòz-la. Ében, travay an mwen voyé an mèl ban mwen, di mwen ke sé à partir de la deuxième dose, apré 5 mwa, fò'w fè twazyèm dòz-la. Donk, tann mwen ka tonbé an désanm la. An désanm, an pri, fò an fè. Mé atann, mé nou an désanm la. Nou ja an désanm. Wi, fò an fè. Jòdla sé le 1er désanm, jòdla. Pa té ni plas pou mwen té enskri mwen. Donk, an ka fè'y le 14 janvyé. Mé sikolojikman, an vé pa. An di chèf an mwen sa, an di, vous me poussez à faire un truc que moi, sa ka anpéché mwen dòmi lannuit. An ka réfléchi, an ka di, mon Dié, ka an kay fè la? An kay fè, fo enjèkté an biten, an biten an kò mwen, an pa menm sav ka sa ké fè mwen dan kèlke mwa. Paske si ou gadé byen, mwen pozé kèsyon-la médsen-la. An di, mé nou ni an pwofésè an nou, i ka okipé dè tout sa ki vaksen, tout sé biten-lasa, i ka pousé'w a fè vaksen-la. An pran lapawòl, paskè mwen sé an moun, an pa ka pè palé. An di, laissez-moi vous dire. Si on est arrivé à faire la troisième dose, déjà la deuxième dose, la troisième dose, c'est que le vaccin n'est pas efficace. I koumansé ka bégéyé ba mwen douvan tout moun. An di, vous me dites la vérité. Je vous ai posé une question, vous me répondez oui ou non. Est-ce que le vaccin, quel que soit Moderna, AstraZeneca, Pfizer et Johnson et Johnson, est-ce que c'est des vaccins qui sont fiables ? I pa té ni le choix, paskè an mèt présyon anlè'y. I réponn mwen non. I di mwen, le vaccin perd son efficacité. Donc, le vaccin, ki di ki perd son efficacité, n'est pas fiable. Alò, mwen pozé la kesyon, si ou ka di mwen i pa fyab, poukwa nou ka fè'y ? Poukwa nou ka fè'y ? Donk, an di konsa, èske sé an kesyon d'arjan pou lé laboratwa ou pou le gouvènman ? Paske le gouvènman osi, yo ka touché lajan. Konprann, yo pa ka touché lajan anlè vaksen-la ? Misyé pa konnet kouman mété'y mal alèz douvan tout moun. I pa té sav ka pou i té di mwen. Hein ? I di mwen konsa ke si tu le fais pas, tu seras suspendu. Mé vwala, donk, chantaj afektif la yo ka fè la. Mé mwen, la, an Gwadloup, ou ké touvé an moun ké ba'w an friyapen, an pòyòk, an viyanm, vwazen-an ké pétet, yo ké pòté pwason ba'y, ké di'w mi dé pwason. Mé la, an Frans, sé vri ka koupé, aché tousel. Mé ou pa ni pon moun ka ba'w. Mé Carole, mé Carole, yo ké sispann vou, Carole ? Wi, si an pa fè vaksen-la, yo ké sispann mwen, sé sa yo fè nou konprann, yo ka Mé èske ou ké fè'y ou pé fè'y ? Ou pa sav. Mé Chicanos, an ké fè'y à contre-cœur. É lè an ké fè'y, an ké di Bondyé pa fè ayen rivé mwen. Dakò. Pwotéjé mwen. Dakò. Ban mwen fòs-la pou mwen kontinyé fè métyé-la an enmé la. Mé Chicanos, an ka di'w jòdi jou, si an té sav métyé-la an fè pa vokasyon, si an té sav ke yo té oblijé mwen a pran an biten an vlé pa, an pa janmen té fè métyé-lasa. É an pa menm ka konséyé pou moun antré dans le milieu médical. Ah, atann, sa ou ka di nou, sé ke ou ka régrété dè fè métyé-lasa ? An ka régrété dè fè métyé-lasa. Wow. An ka régrété. Paske karyè pwofésyonèl, ni moun ka kouri fè sa, paske yo ka di'w, yo aide-soignante, yo infirmière, ah, yo ka travay an la réanimation pou yo fè zanmi a yo. Mé Carole, Carole, lè ou ka di... Mé mwen, sé vokasyon mwen. Mé Carole, lè ou ka di mwen sa la konsa, sa ka fè kè mwen fè mal, paske an ka sonjé, dans la grande, grande, grande vague du Covid, jan ou té kriyé nou pou èspliké nou, faites attention, le Covid est dangereux, moun ka mò, lè moun ka mò, tout, ou té ka èspliké nou tout sa ka fèt, é la ou ka di mwen ou ka ankò régrété d'avoir choisi ça. Ah, mwen ka régrété, paske lè nou té ni an prèmyè vag-la, nou té ka travay san mask, san ékipman. Nou té ka ni Covid, mwen pa trapé, ni kolèg té ka vin Covid, yo té ka fè yo vin travay. Oh là là. Jòdi jou, nou ka pasé pou les mauvais élèves, é yo ka pran nou pou dé mouton. An fèt, sé yo ka di, an Frans oubyen an Gwadloup la, sa ke yo ka viv la la. An pa ni pon désizyon anlè santé an mwen, ni vi an mwen, Chicanos. An ni dlo ka koulé an zyé an mwen, sa an ka di'w la la. An pa ni désizyon anlè kò mwen menm, kit an mwen. Manman mwen ka kouté mwen, sé madanm Bouyant. Ében, voyé bonjou ba'y, voyé bonjou ba manman'w. Voyé bonjou ba manman'w. An ka voyé bonjou pou Claudel Tescout. É lòt fwa la, ou vin kolé kaz an mwen, ou vin vwè Marlène, wi, an Mòn Krépin. Wi, an vin. An ka voyé bonjou ba tout moun. É mwen ka rété a dwat a pon-la. Manman mwen sé la i ka rété. Ében, an té tou pré, wè, an ka voyé bonjou ba tout moun, tout moun, tout moun Bouyan, tout moun tout koté Gwadloup, tout moun tout koté. Ében, tout moun. Ében, é mwen, an ka di fòs a la Gwadloup. An sav ke zòt, yo pé ké ba zòt sa zòt vé. Paske si yo ka pousé mwen fè'y, yo voté lalwa le 5 out, an ka di zòt lavérité, lé konpatriyòt. Yo pé ké fè'y ba zòt, yo pé ké aksèpté. Lé sendikalis, si zòt ka kouté mwen, an sav sa zòt ka milité, é an dakò èvè zòt, pou zòt fè an sòt ke zòt pa pran vaksen-la. Mé yo pé ké ba zòt gen kòz, paske yo ja abrojé'y ban nou. Sa vé di, si yo di zòt non, pa kritiké mwen, pa voyé mésaj ban mwen pou di mwen fèmé bouch an mwen. An ka di zòt lavérité. Sa vé di, si yo di zòt ke vaksen-la, yo ka tiré'y ba zòt, pas sanitè-la, sa vé di, le gouvènman ka régrésé, nou osi fè yo fè'y osi. Donk, yo pé ké fè'y ba zòt. Dakò. Zòt ké kouri manifesté, zòt ké, pétèt lé jenn, an pé konprann yo révolté, le sèl mwayen yo ni sé lavyolans. Moun ka di lé jenn ka krazé pita, moun ka krazé sesi. Mé mété zòt an plas a yo, sé yo ni difé andidan kè a yo. Yo ka fè sa, pétèt dèmen maten la, yo lévé, yo ka di, mésyé, an i brilé pétèt an ti maléré kon mwen, é lib sèvis sa, é biten kon sa. Mé yo ni an èn. Pa konprann yo ké aksèpté sa ba zòt, yo pé ké fè'y. Yo ké fè an sòt pou zòt tjwé zòt antrè zòt. Sé sa ki ké fini pa rivé. Dakò. Ében, Carole, nou ka... Paske nou, nou pa dé téworis. Le GIGN sé an biten ki ka okipé dé kriminèl. Nou pa dé téworis an Gwadloup. Mi an aprann ke yo kay voyé dòt ba zòt. Yo bizwen fè sa fini an bèl san ou kwa. Hein ? Yo té sa voyé GIGN an 48 è ou an 24 è, é mwen viv li. An viv li jiyé, ou té ka manké oksijèn pou sé malad-la. Yo pran 15 jou pou yo voyé sa pa bato. É ki konsa yo ka voyé manblo dèyè do a zòt pou yo fin tjwé avè zòt. Sé pa nòmal sa. Sé pa nòmal. Hen? Gadé radar toutrèl an Gwadloup. Nou pa bizwen sa. Sa osi yo té sa voyé, yo pé pa réglé pwoblèm dè dlo-la. Hen? GIGN, tout sé biten-la i ka rivé. Ki moun ki ké péyé enpo an mwen? Sa i ka péyé enpo an Gwadloup é an Frans. Sé nou ki ka péyé sé moun-lasa. Yo lojé, nouri. Hen? Donk sé pa nòmal tout sa i ka rivé la. Antouka, lé swanyan CHU toupatou an Gwadloup, an ka ba zòt fòs. Sa ka fè mwen lapenn kè vré, zòt pa kay travay, zòt pé pa péyé fakti a zòt, zòt ni krédi, zòt pé pa nouri zanfan a zòt, paskè zòt vé pa pran vaksen-la. Zòt vé pa pran'y. Pétèt zòt ni an posibilité kè mwen pa ni, pétèt zòt sispandi, pétèt zòt ni an manman, an papa, zòt kay manjé owa'y, sa ké tyenn 2 ou 3 mwa, mé apré zòt pé vré bout. Mwen, an ka fè'y paskè an pa ni lè chwa, an vé pa rètwouvé mwen klocha an Frans. Sé pou sa an kay fè twazyèm dòz-la. Manman mwen menm ka kouté mwen, ka di mwen, Carole, hen, ou sé tifi an mwen, sé vou tousèl i adan dans le milieu médical, mé sa ka fè mwen lapenn dè vwè kè malérèz-la ja ni an laj, sa ka travay li, sa ka fè mwen lapenn dè vwè ou kay fè an biten kè ou vé pa fè, okontrè, kè manman mwen ka di mwen, lè mwen kay fè vaksen-la, i ka priyé. I ka priyé plis sa, lè an sòti pran vaksen-la, ka di manman ka pran dé Doliprane avan an pati. Hen? Manman ka priyé pou vwè si timoun-la ki an vi toujou. Paskè ou pa sav ka vaksen-la pé fè mwen dèmen apré. An ni dé kolèg, sa ba yo dé règ, la yo ka réglé, yo ka senyé pandan 3 simenn. 3 simenn la yo pran vaksen-la. I ni an ti gason antiyé, an vwè'y lòt jou, i di mwen, Carole, sa ba'y anlo psoriasis anlè'y, apré i pran dézyèm dòz-la. Mwen, Dieu merci, i pa fè mwen ayen, mé an pa sav ka twazyèm-la ké fè mwen, chika. Dakò. Ében, Carole, nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la, sé l'heure de la pub. Antouka, fòs é kouraj, é mèsi d'apèl-la. Dakò? Mèsi. É an ka tyenn a rèmèsyé Canal 10, Harold, tout lé jounalis. Sé gras a zòt nou ka vwè tout sa ki ka pasé an tan é an è an Gwadloup, san zéfè spésyo. Boudoum. Bon, boudoum. Alò, èskè nou kay fè lapib ou nou ka arété avan? Nou ka arété avan paskè lè-la ja 32. Oké? Big up, Yann. Nou ké, oké, kon fè mwen sign. Donk, nou ka pran dé zapèl, en, ben, Carole, en, ben, sé an Gwadloupéyèn ki ka travay anba la, é zòt tann ka i di, en. Donk, chak moun ki fè, ében, kouman di'w sa? Ben, zòt ké fè analiz a zòt, en. Vwala, nou ka pran dòt apèl. Alo? Alo? 05 90 96 10 10. Alò, kijan zòt ka viv kriz-la? Kijan zòt ka viv sa ka fèt? Kijan zòt ka... Nou la avè zòt pou nou palé, pou nou byen chanjé. 05 90 96 10 10. An té byen anvi an granman, an granpa, en? An moun kriyé nou pou rakonté nou kijan, vwala, son kotidyen, ben vwala, tout moun pé kriyé nou, en. Donk, zòt ka vwè, nou, sé nou, vwala. Nou pa dan le jijman, nou la pou tout moun, vaksiné, non vaksiné, toutes les religions, toutes les couleurs de peau, c'est l'amour, quoi. Isi, Annou ay, c'est l'émission de l'amour. Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Baie-Mahault. Le prénom ? Chien Lari. Alors, t'écoute, vas-y. Alò, ou di pa nonmen non a sèten moun, mé an kay sité on gran ègzanp pou jénès an nou pé konprann mésaj-la. Dakò. Alò, de Jalton à Chevry, de Chevry à Lurel, de Lurel à Chalus, tout sé moun-lasa itilizé jénès-la pou té fè élèktora a yo. Toujou pwomèt lajénès, nou ké fè, nou ké ba zòt, zòt ké ni travay. Aujourd'hui, rien n'a suivi. Donk, jénès-la énèvé, jénès-la mékontan, jénès-la ka manifesté an lari-la, sé enpé nòmal. Sé pétèt domaj yo ka krazé é brizé tibren. Mé fò yo konprann dézawa a jénès-lasa. Alò, fò nou di lé politisyen gwadloupéyen arété itilizé lajénès pandan lé péryòd élèktoral pou fè yo voté ba yo évè mansonj. Paskè lè yo éli, yo ni manda a yo, yo ka oubliyé jénès-lasa. Dakò. Alo? Wi, alo? Ou ja fini? Ah. Ou fin palé? Wi, an ka kouté Chikanos. Mé sé mwen ka palé ba'w, mé ou arété palé, ou fin palé? Non. Ében, nou ka kouté'w. Mé sé pou èspliké'w sitiyasyon a jénès-la, si baraj-la, wi, an konprann, mé ou arété palé. Sé pou sa man mandé'w èskè ou fin. An pa té ka tann vou ankò. Vas-y, on t'écoute. Donk, voilà un peu, il faut nou rivé konprann ke a lè ki lè, jénès-la ni ma wè yo pwomèt, yo pwomèt, pwomèt, pwomèt. Donk, fò an sèten moman jénès-la té èksplozé. Donk, sé domaj ke yo èksplozé asi le pass sanitaire. Piske istwa vaksen-la, sé on lòt pwoblèm ba péyi an nou ankò. Mé fò lé moun ki ka di ke, kon minis-la ké di'w, fò réprimandé sé jenn-lan, antièman dakò pétet. Sa Ayiti byen lwen. Mé osi ka yo toujou fè, yo toujou pwomet, en. Jégo té vin an 2009, lè i di on bwos a dan, sa pa nòmal ke i 10 fwa pi chè an Gwadloup ki an métwopòl. Ében, ka yo fè, yo limojé Jégo. Ében, alèkilé, lavi devni trè chè. Jénes an nou pa ni pon baz ankò, yo an lari-la. Dakò. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsié'w pou apel a'w. Ok, ben, sé mwen ki ka di'w mèsi, Chicanos, ében, tjenbé émisyon a'w, épi fòs. Mèsi, Boudoum. Ében vwala, pa ézité kriyé nou, 05 90 96 10 10. Nou ka atann son kloch a zot. Annou ay. Alo, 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 alo. 05 90 96 10 10. Nou ka éséyé pran le maximum d'appels, le maximum d'appels. Alo? Alo, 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 alo? Alors, il faut couper le son de la télé, s'il vous plaît. Allô? Allô? Oui. Tu nous appelles d'où? C'est Cerise. Je me rappelle, j'appelle des Abymes. D'accord. Le prénom? Florise. On t'écoute, vas-y. Alors, du coup, j'ai appelé, c'était pour réagir par rapport à la situation aussi. D'accord. Moi, personnellement, j'ai fait des vacations plus ou moins en France et aux Antilles. É an ka palé dè mwen, sa an vwè, an fet, sa an vwè an lopital-la, paske tout moun ka palé, mé ni sèten ki sav é dot ki pa sav. Dakò. Mé lè yo té ka palé dè biten a dòz, a on dòz, dé dòz, ben, an fet, sé jis pou fòsé zot, pou zot ay pran'y, an fet, en. Sé jis on fòsin pou zot ay pran'y, paske ni plen moun ki té ni dé dòz, é aktièlman, ni dé moun osi ke la, an pa lopital. Donk, an konnet pa rapò a, paske an démisioné, dikou, paske an pa pran vaksen-la. Alò, atann, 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 atann. Pou nou pé bien konprann, lafanmi. Ou té ka travay lopital? Sé sa. Alò, ka ou té ka fè lopital? An té èd-swanyant. Èd-swanyant. OK. É ou démisioné ou yo sispann vou? Non, an démisioné. Karéman? Karéman. Donk, sétadi, ki tan ou démisioné la? A, sa ka fè omwen dépi 2020. Dépi pou biten a prèmié dòz-la. OK, ou démisioné karéman? Wi. OK. Mé nou ka kouté'w, vas-y. Donk, dikou, wi, donk, kòm yo déja koumansé ban nou prèmié dòz, donk, mwen pa té vlé. Donk, sa yo di nou sa, si nou pa ni prèmié dòz-la, ben, nou pa ka travay, an fet. É ni sèten établisman privé, si ou té vlé travay, ou té pé travay épi yo, menm si yo té ka mandé'w prèmié dòz, ou té pé travay, yo té ka fèmé lié. Donk, dikou, mwen alé, an postilé, yo pran mwen. Mé tout sé moun-la ki té adan établisman-la, tout sé moun ajé-la, té ja ni prèmié dòz é dézièm dòz, é yo tout té ka mò kon ti pen. Donk, zafè twazièm dòz-la, sé jis pou fòsé zot pran twazièm dòz, sé jis pou fè moun fè lajan, épi sé sa yo pa montré zot la, sé ke nou, sur le front, lè nou èd-swanyant, nou ka vwè tout biten-la. Dakò. Mé malérezman, sé èd-swanyant-la ki anba la, yo pé ké palé paske fò sav bien ke sé lajan ki, sé moun-la bizwen lajan, yo bizwen manjé, yo ni lwayé a yo a péyé, donk sé on kou présion. Kèsion-la an vé fè pozé'w, lafanmi. Alè-la, ki travay ou ka fè? Ében, an pa fè ayen. Donk, sa vé di tout, ou pèd métié a'w alò? Kouman? Ou pèd métié a'w, ou pé pa ègzèsé métié a'w. Vwala, sé ègzaktèman sa. An pèd métié an mwen, é an plis dè sa, an pa ni dwa a chomaj, piske an té fonksionè, é ou pa ni dwa a fè chomaj, donk an fè on disponibilité, é dikou, an pa ka travay ankò. Alò, ni dé moun ka di, mais c'était pas obligatoire en 2020. An 2020, wi, sèten AP-HP té ka mandé'w pou té koumansé pran dòz-la, wi, wi. Donk, an pa konprann. Ki moun té ka mandé'w sa an 2020? A l'AP-HP, lopital. Direksion-an, sa ka dépann dè direksion, si dot moun té adan dot lopital, sa pa té fòséman obligatwa. A l'AP-HP, a lopital a Pwent-a-Pit? Non, a lopital an Frans, lè mwen té an Frans. Ah, sé an Frans ou té yé? Vwala. Ah, dakò. Donk, paske sé moun-la pa bien ka konprann. É nou menm pa té bien konprann. Donk, sé an Frans ke ou démisioné. Vwala. Dakò. Donk, é èske ou ni on mésaj a voyé ba tout moun ka kouté nou? Ka ou té vé di tout moun ka kouté nou? Ében, sa an té vé di yo, ében, pran fòs, tjenbé. É pou sa ki pran vaksen, pran vaksen, sé yo, mwen, an ka konprann paske ni dé moun, yo bizwen manjé, yo bizwen, an ka konprann yo, en, sé chwa yo, paske ni onlo kolèg an mwen, sé sa yo fè. Yo pa té vlé pran'y, mé lèfèt ke yo anba la, yo bizwen manjé, fò yo péyé lwayé, ou ja konnèt anba la sa rèd. Donk, vwala, yo pran vaksen-an, mé sé a kontrkè. Donk, sa an pé di yo, sé réfléchi, apré, franchman, ni konsékans, an pé pa manti ba zòt, paskè mwen, an vwè, ni sa ki pa té pran ki mò, mé ni plis sa ki té pran ki mò osi. Donk, vwala, sa, alò, lafanmi, kèsyon-an an ka pozé'w la. Lè ou vwè ou démisioné, ou rantré Gwadloup alò? Sé sa. Donk, ou lésé tout vi-la ou té ni an Frans la. Dépi konbyen tan ou té anba la? Ah, sa ka fè dépi 2009. Dépi 2009 kè ou té anba la? Wè. Donk, ou démisioné, ou rantré o péyi? Vwala. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w. Ben, mèsi bokou. Boudoum. Alé, fòs, boudoum. Fòs. Ében, zòt ka tann sa i di nou, en. Nou ka atann dòt apèl ankò, 05 90 96 10 10. 05 90 96 10 10. Donk, pa ézité kriyé nou pou ba nou résanti a zòt si sa ki ka fèt, en, sé laktialité ka fèt, kijan zòt ka viv sa, ében, nou la pou nou kouté zòt. 05 90 96 10 10. Allô? Allô, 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 wi la. Allô, allô, allô. Allô, allô, allô. Donk, zòt ka vwè, lè zòt ka kriyé nou osi, sa senp. C'est pour Chicanos. Allô? Oui, bonsoir Chicanos, ça va? Bonsoir. Bonsoir. Alors, je veux juste dire un truc et après je parle avec toi. Lè zòt ka kriyé nou, coupez le son du téléviseur et après parlez que dans le téléphone. Alors, on t'écoute, vas-y, tu nous appelles d'où? Alors, moi, je vous appelle de Marseille. D'accord. Le 13, donc, droit au but. Ouais. Le prénom? Voilà. Moi, c'est Lily. On t'écoute, vas-y. Liliane, si tu veux. On t'écoute. Donc, en fait, j'appelle, mais enfin, ça n'a rien à voir avec ce qui se passe en Guadeloupe. D'accord. C'est plus en ce qui concerne le fait que nous, en fait, on a reçu, par exemple, un circulaire dans l'école de nos enfants, disant qu'à partir du 29 ou du 26, je sais plus, qu'il fallait faire tester les enfants tous les 2 jours. Attends, j'ai pas compris. Et que si on faisait pas tester nos enfants... Attends, redis-moi tout. Donc, à Marseille, tu as reçu un circulaire, c'est ça? Voilà, un document disant qu'on devait faire tester tous nos enfants, de maternelle jusqu'à sixième, tous les 2 jours, au laboratoire, et que c'était obligatoire. Ah ouais? É sa, sa rèd ba mwen, kwa. Franchement, ça aide. C'est au laboratoire ou c'est des autotests? Non, laboratoire, les autotests ne sont pas... Et attends, et qui paye? Ben, c'est l'État. Ah ouais? C'est l'État. Et qui t'a envoyé justement ce document? Qui t'a envoyé ce circulaire, hein? La directrice. La directrice de l'école? Ouais. Et que si on faisait pas tester systématiquement nos enfants, eh ben, ils rentreront pas à l'école. Non, mais est-ce que c'est une décision de l'école? Est-ce que c'est une décision du rectorat? Est-ce que c'est gouvernemental? Ouais. À partir de lundi 6 décembre, tous les enfants qui ne reviendront pas avec un PCR ne rentreront pas à l'école. Ah ouais? Bon, je vais pas te mentir, j'ai jamais encore entendu ça. Donc, Non, mais c'est violent. Et ensuite, le problème, c'est qu'il y a le vaccin qui va arriver pour les enfants de 5 ans. Donc, je me demande, est-ce que sé pa yo vlé nou pété on kab, à force de tester sé timoun-la tous les 2 jours, pou fè sé timoun-la vaksiné dès le mois de janvier, dès la rentrée? Ça, c'est la question que je me pose, en fait. Je sais pas. Alors, comme je ne suis pas encore au courant, je peux pas, faut bien que je me renseigne. Mais en tout cas, je te remercie de nous avoir donné cette information-là et on va se renseigner. D'accord? Et aussi, moi, j'avais fait le vaccin du Covid. J'avais jamais eu le Covid auparavant. J'ai fait les deux doses et j'ai eu le Covid après, une semaine après. Et tu as fait quel vaccin que tu as pris? Pfizer. Alors que j'avais pas rencontré personne pendant une semaine parce que pendant une semaine, j'étais malade. D'accord. Bah, en tout cas, on te remercie pour ton appel. À bientôt, au revoir. À bientôt, au revoir. Donk, nou ka atann apèl a zòt, 05 90 96 10 10. Kriyé nou pou nou pé sav kijan zòt yé. An té anvi dé moun an péyi-la ka kriyé. Allô? Oui, allô. Bonsoir, tu nous appelles d'où? J'appelle de Marseille. Marseille, le 13. Oui, le 13. Droit au but. Comment? Droit au but. Ah wi, dwèt o mi, mé bon, boug a'w sé sipòtè parizien, en. É pa di sa fò, lafanmi, si ou wè vwazen a'w tann vou, pwoblèm ou. Si ou wè vwazen a'w tann vou ka di a la télé, paskè gay sa, sòti nou, nou apèl dè Marseille. Donk pétèt sé té on vwazin a'w. Mé si vwazen a'w... An sòti vwè, wè. Si ou wè vwazin a'w, ou wè vwazen a'w ka tann vou ka di, gay misyé ka di kè i a Marseille, sipòtè parizien, ké ni pwoblèm ou. Sou lè gran pò'w la, ké ni onlo pwoblèm, en. Alors, on t'écoute, la famille. C'est quoi ton prénom ? Ayrton, pardon. Ok, ben on t'écoute, vas-y. Ben, en fait, ouais, voilà. Déjà, je soutiens, comment dire, la mobilisation en Guadeloupe. Mwen pa dakò avè sa sé polis-la ka fè nou, suivant. Et aussi, surtout, ben, comme elle a dit, la fille qui était avant moi, ben, en fait, moi, par exemple, j'ai reçu, comment dire, un courrier de l'assurance maladie, carrément. En fait, ça, c'est le deuxième courrier que je reçois. Genre, ils m'imposent des rendez-vous sans me consulter, sans me consulter pour aller me faire vacciner. Un, j'avais déjà, je leur ai pas répondu, le premier courrier. Et ensuite, ils m'ont envoyé deux mails. Deux mails pour me dire, oui, allez vous faire vacciner telle date, telle date. J'ai pas répondu non plus. Et là, dernièrement, j'ai reçu un autre courrier venant de l'assurance maladie pour aller me faire vacciner aussi. Donc, du coup, voilà, yo ka ensité moun, genre, ay fè nou vaksiné, vaksiné. Et en fait, en métropole, sé moun-la, yo sé des moutons, quoi, tu vois. Donc, sé moun-la, yo ké kouri, yo ké kouri. Dènyèman la, minis-la té palé pou fè twazyèm dòz-la. Sé moun-la, yo kouri, yo satiré karéman Doctolib, menm jou-la, kon prèmyé fwa Macron té palé. Ou suiv ? Alò, lafanmi, wi. Bon, nou pa kay palé de sa, on va changer de sujet, paske bon, paske la, ka vwè dé apèl de Marseille, an oblijé pozé'w on kèsyon. Wi. Dé apèl de Marseille, yonn é lòt, yonn dèyè lòt, yonn avan lòt, yonn apré lòt. Bon, alò, èskè ni onlo Antiyé a Marseille ? Ben wè, ni bon Antiyé Marseille, pa kont, wi. Ah bon ? Wi, ni bon Antiyé Marseille. Mé dan kèl katjé, dan kèl katjé a Marseille, ki katjé a Marseille ni onlo Antiyé ? Ben, déjà, an katjé an mwen, par exemple, dans le 3e, i ni vers le Vieux-Port et aussi en ville. Ni onlo Antiyé menm ? Wè, ni onlo Antiyé. Alò, sé pito Gwadloupéyen, Matinikè, Gwiyanè ? Matinik, Gwadloup, Giyàn, Réyinyon. Réyinyon ? Wi. Oh, fò an kay a Marseille, an pé jen a'y. Ah wè ? Mé pou ka konnèt vou, pou ka konnèt vou byen, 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 mé on zanmi an mwen. Ah, mé non, mé fò an vin Marseille, en. Ah wi, fò vin Marseille. Fò vin o Vieux-Port. Fò vin o Vélodrome. Menm si an pa Marseillais, an sé Lyonnais. Ah, menm sa, èskè Marseille gannyé jòdla ? Ah, pa sav si yo ka gannyé, pa suiv match-la. Ah, wè. Ou pé pa ka rété Marseille, en ? En ? É kè ou pa ka suiv Marseille. Ah wè, mwen pa suiv sé mésyé. Sé trayizon, sinon suiv sé mésyé. Marseille, sé la ferveur ou ? Ah wè, non, mé an pa suiv sé mésyé. Non, mwen sé on Lyonnais, mé bon, voilà. Mé antouka, t'inquiète pas, la famille. Wi. Nenpòt ki tan la, fò pwogramé, paske sé vré, on m'a dit, il y a beaucoup d'Antillais, beaucoup d'Antillais à Marseille, hein ? Wi, sé vré. Menm Benoît Missé, Admiratif ka vin, Kalash ka vin prèske tou lé zanné ka fè konsè a'y. Donk, ah wè ? Lé Antiyé ka réprézanté Marseille la ? Wi, Kalash tou lé zan Marseille la menm. Dakò. Ében, big up Kalash, big up Admiralty, big up tout Antiyé ka réprézanté tout koté dan le monde osi, en. É big up ba zòt osi, lé Antiyé ki anba la. OK ? Yes I, mon frère, yes I. Boudoum. É osi, respè ba zòt Kanal 10 osi, tout koté, nou ka konnèt, sé gras a zòt nou ka suiv mobilizasyon-la. Ében, nou a Kanal 10, ka di'w mèsi pou mèsi a'w, dakò ? Yes I, mon frère, ou ka konnèt, chika. Boum ! Boum ! Ében vwala, man ka voyé osi onlo, onlo fòs é kouraj ba tout timoun a péyi-la, tout koté yo dan le monde. Wè, tout timoun a péyi-la, kèlkeswa la ou yé, toujou ka rété timoun a péyi-la. É lè an ka palé dè timoun a péyi-la, pa ka palé dè timoun Gwadloup sèlman. An ka palé dè timoun Gwadloup, timoun Matinik, timoun Giyàn, timoun a tout Karayib-la ki dan le monde. Paske sé vré ke nou trè, trè nonbré dan le monde. Zòt ka vwè, ni timoun a péyi-la tout koté, wi. Ni timoun a péyi-la Dubaï, wi. Ni timoun a péyi-la Miami, wi. Ni timoun a péyi-la a Bulgarie, wi. Ni timoun a péyi-la a Chine, wi. Ni timoun a péyi-la a Taïwan, wi. Ni timoun a, ti mal. Ni timoun a péyi-la tout koté dan latè, wi. La, ah, bonjour. Tu nous appelles d'où ? Bonsoir. Bonsoir, Tchika. Ça va ? Diana de la France. Ça va et toi ? Mais la France, c'est où ? Où en France ? Paris. Paris. Voilà. Donc, on était à Marseille, on est allé à Paris. On t'écoute, vas-y. C'est ça. En fait, moi, je suis beaucoup les mouvements qui se passent actuellement en Guadeloupe. D'accord. Parce que même si j'ai quitté l'île et tout, la Guadeloupe, c'est quand même l'île de cœur, c'est la maison. Et en fait, c'est un message que je voulais faire passer aux jeunes. D'accord. En fait, ne croyez pas que venir en France, c'est facile. Parce que vraiment, il s'est passé des choses par rapport à mon boulot et tout. Et vraiment, c'est un message de prévention que j'adresse et vraiment un gros big up et un gros soutien à tout le peuple guadeloupéen, à nous-mêmes. Et si franchement, sé pou rantré an péyi-la, sé rantré. Parce que là, ce qui se passe, c'est que au niveau de Paris aussi, les Antillais commencent à se rebeller. La Guadeloupe montre l'exemple, nous aussi, on commence à se rebeller, on commence à mettre des choses en place. Et vraiment, je vous dis merci, merci du fond du cœur, parce que si à présent, yo ka vwè biten-la ka fonksyonné et tout, ça se méfie beaucoup en France. Donc, c'est ce que je voulais dire. Eh ben, on te remercie. Merci, Chica. Boudoum. Alò, mi yo voyé an mésaj ban mwen, yo di mwen, Chica, ou palé dè tout koté, mé ou oubliyé an koté ki alamòd, ou pa di. Zòt ki koté an oubliyé? Santorini, vwala. Ni an timoun an péyi-la ki a Santorini. On prend notre appel. Allô? 05 90 96 10 10. Donk, an ka voyé lanmou ba tout moun, en. Allô? Allô, bonsoir, monsieur. Bonsoir, madame. Vous nous appelez d'où? Je vous appelle de Capesterre. Capesterre Belle-Eau ou Capesterre de Marie-Galante? Capesterre Belle-Eau. D'accord. Le prénom? Voilà. Le prénom? Claudine. On t'écoute, Claudine, vas-y. Voilà, bon, je vais vous parler de la collègue qui travaille à Sainte-Marie, qui vous a... Comment? Ah non, il faut que tu baisses le son de la télé, c'est pour ça. Coupe le son de la télé. J'ai retiré carrément le son, hein. Mais il faudrait que je vous entende. Non, tu as pas encore retiré parce qu'on l'entend. Allô? Là, c'est bon? Super, vas-y. Oui. Voilà. Alors, il y a une aide-soignante qui vous a appelé, elle travaille à Sainte-Marie. Donc, alors, je vais carrément couper, hein. Oui, mais j'aimerais entendre quand vous me posez des questions. Non, non, mais vous allez m'entendre dans le téléphone. Ne vous inquiétez pas, madame. Faut écouter dans le téléphone. D'accord. Je vais faire monter peut-être le... Voilà. Je vous appelle parce que la collègue, elle a tout dit. Vous m'entendez? Super, madame, je vous entends. Voilà. Allez-y. Bon, la dame qui a parlé, qui est aide-soignante à Sainte-Marie, elle a tout dit. Mais vraiment, j'ai écouté et ça fait vraiment mal d'entendre la souffrance de cette personne qui soigne les gens et qui se retrouve aujourd'hui dans cette situation de, comment je peux vous expliquer ça? Enfin, elle a peur de perdre son emploi, elle ne sait pas où elle en est, elle regrette un peu le vaccin. Moi, je peux vous dire que ça ne fait pas longtemps que je suis revenue. Je ne vais pas répéter ce que cette dame, elle a dit, parce qu'elle a dit beaucoup de vérité. Moi, le problème qui se pose aujourd'hui, on mène un combat, hein, on mène un combat pour la Guadeloupe, nos enfants, les Guadeloupéens. Mais il y a un travail à faire au niveau de l'accueil, au niveau du Guadeloupéen. Parce que hier, vous avez parlé de l'accueil en Guadeloupe. Vous avez même montré comment les gens vous recevaient sous les lunettes et tout. Ben, moi, j'ai un problème avec mon véhicule. Ma copine de Basse-Terre, Maggie, elle a quitté son bureau pour aller m'accompagner. Comme par hasard, aujourd'hui, tout était débarré. C'était une chance pour moi. Et j'arrive chez le concessionnaire. Un mécanicien très sympathique d'ailleurs nous a bien reçus en nous disant, nous orientant, en nous disant, bon, ben, vous allez là, vous préparez la carte grise, vous préparez le kilométrage de la voiture et tout, et vous faites. Donc, bon, moi, j'y vais, toute contente de savoir que ma voiture va être diagnostiquée et éventuellement réparée. Eh ben, monsieur, je peux vous dire que la dame qui m'a reçue, on dirait que c'est une personne qui n'a pas été formée pour l'accueil. Fallait voir comment la personne vous regarde, sans un sourire et tout. Vous dites bonjour à peine si cette personne veut vous répondre. Et vous êtes venu pourquoi ? Mais le ton, je lui ai dit, bon, mais si c'est comme ça que vous me parlez, bon, ben, je vais être obligée de repartir avec ma voiture. Et grâce à ma copine qui est un petit peu plus calme, je vais vous le dire, hein, parce qu'avec tous les événements de la Guadeloupe actuellement, il faut comprendre que nous sommes sur les nerfs, vous avez des événements familiaux, vous avez pas mal de choses, vous arrivez dans un bureau, vous êtes mal accueilli. Et grâce à ma copine qui est très calme, j'ai pu laisser mon véhicule Et à cette dame, et à la fin, j'ai fini par lui dire : « Ben oui, mais j'aurais dû vous répondre que je suis venue acheter un sandwich au poulet, puisque vous travaillez chez un concessionnaire, je suis venue pour mon véhicule. Le mécanicien me dit de préparer ma carte grise et le kilométrage de la voiture. Vous me demandez pourquoi je suis venue. Demandez-moi déjà la carte grise, le kilométrage, et après vous me demandez pour la voiture présente quoi comme problème. Est-ce que vous êtes d'accord avec moi ? » Enfin, je ne dois pas vous poser la question, mais je vous dis, j'ai très mal, je n'ai plus envie de rester en Guadeloupe. Alors que j'ai ma maison, mes enfants sont nés là-bas, bien entendu, et sont venus en vacances, ne veulent plus revenir parce qu'au niveau de l'accueil, c'est pas ça du tout. Alors qu'on aurait pu avoir, ma fille est venue travailler comme professeur de maths en Guadeloupe, je peux vous dire que l'accueil, c'est pas ça. Elle est retournée. Mais alors, madame, vous êtes guadeloupéenne ou pas ? Je suis guadeloupéenne, monsieur. D'accord. Non, parce que quand vous me dites que vous voulez plus revenir en Guadeloupe, ça me fait plus de peine. Parce que... Mais monsieur, attendez, attendez, attendez. À votre niveau, vous avez un travail à faire. À votre niveau, vous avez un travail à faire pour les gens au niveau de l'accueil. Parce que moi, je veux bien rester chez moi. Au début, j'allais sur les barrages. Oui, oui, mais attends, attends, attends. Écoute tout ce que je veux te dire. Paskè ou sé an timoun a péyi-la, wi, ou pé pa di : « Je ne veux pas rester en Guadeloupe », paskè Gwadloup sé kaz a'w. Que tu dises qu'il y a un problème, il y a un problème d'accueil, qu'il faut améliorer l'accueil, je peux bien l'entendre. Mé vou ki timoun a péyi-la, ou sav ka lézansèt ka di, lafanmi ? La nonbrik a'w téré. Ola nonbrik a'w téré ? An Gwadloup. Eh ben voilà. Donc, quand tu dises qu'il y a un travail à faire, je veux bien l'entendre. Je suis bien d'accord avec toi. Tu vois ? An kay ba'w an ègzanp ki senp. É fò nou fini émisyon-la paskè ja lè. Dakò. Ou sav, wi, lè an té kay an Frans, a Pari, é kè an koumansé ay an Frans, a Pari, dans les restaurants, an vwè ni moun ka vin chèché'w dépi, ka vin accueillir dépi à l'entrée, menm avan ou antré an rèstoran-la, yo ka di : « Oui, c'est pourquoi, une table pour combien ? » Ou suiv ? Kè an di mwen pou, mé nou ni an pwoblèm an Gwadloup, paskè an Gwadloup, lè ou vin an rèstoran-la menm délè, ou ka pansé kè ou ka vin achté manjé an koté, ou ka vin pou dépansé lajan, mé moun-la ka mandé'w : « Ouais, mais c'est pourquoi ? » Mé non. Non, mais c'est, attends, j'ai pas dit que c'est pas vrai. Mais justement, nou, antanke timoun a péyi-la, nou ki pétèt ki ay dékouvè dòt péyi, fò nou ramné plis la. Sé pa kritiké sèlman, fò nou èspliké. Fò, paskè tu sais, pétèt moun-la ka fè sa, pétèt li menm ayi antrepriz-la, travay-la, mé pétèt patwon-la ja anmèdé'y, pétèt i ja anmèdé, pétèt i ja ni pwoblèm, i ka fè sa, i pa rann li kont kè lè i ka mal réponn an moun an travay a'y, i ka jwé adan bidjé a travay-la, adan, tu vois ? Donk sé pou sa kè fò kè nou sav ramné sa an èsplikan, pou di, bon, lafanmi, ou fè sa, mé ou sav fò pa ou fè sa, an ka palé ba'w, paskè an sé timoun a péyi-la kon vou. Paskè lè ou la ou a lakèy, fò ou souriyant. Pwoblèm a'w, lésé'y déwò, lésé'y déwò a travay-la, paskè tu vois, si nou menm, nou pa palé ba nou menm, a pa dòt moun ké fè'y, tu vois ? Donk sé an travay kè a pa yenki mwen, sé nou ki dwèt fè'y ansanm. Dakò ? Dakò. Paskè nou tout sé ti, mé nou tout sé timoun a péyi-la, lafanmi. Wi. Ban di'w an biten, ki pi bèl souvni a'w ? Kouté mwen, an ni an kèsyon ba'w. Dakò. Ki pi bèl souvni a'w d'enfance an Gwadloup ? Pi bèl souvni d'enfance an mwen an Gwadloup, wi, sé lè an té ka jwé pichin èvè ti zanmi an mwen, piskè sé... Stop, stop, stop. Fèmé zyé a'w. Fèmé zyé a'w. É rèban mwen ankò. Ki pi bèl souvni'w d'enfance a'w an Gwadloup ? Sé sa. Ban mwen. Sé lè an té ka jwé pichin èvè ti kopin an mwen alantou, piskè sé enki sa nou té pé fè. Ében, lafanmi, kouté sa. Pandan ou ka di sa la, ou ja mennen mwen vwayajé èvè'w adan lèspri a'w, an ka santi lajwa. Sé kè ou enmé péyi-la. Ah, ok, dakò. Ou enmé péyi-la, wi ou non ? Oui, j'aime mon pays. Ében, lè nou... J'ai construit en Guadeloupe, monsieur. Non, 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 nou pa palé dè konstriksyon, nou ka palé d'amou sèlman, nou pa palé dè matéryèl. Èskè ou enmé péyi-la ? An enmé péyi-la, sinon an pa té konstwi isi. Nou pa palé dè konstriksyon, sa sé matéryèl. Nou ka rété dan lamou. Èskè ou enmé péyi-la ? An enmé péyi an mwen. Ében vwala, ében nou édé péyi-la ay vers l'excellence. Mais est-ce qu'on me donne l'occasion ? Yo pa ba'w okazyon, en. Mé non, mé sé chaken, ou ka vwè kon la, aksyon-la ki fèt douvan a'w, ében, fò té wè, an pa sav si sé on misyé ou on madanm ki té la, fò té rèpran'y, fò té rèpran'y, fò té rèpran'y, paskè sé sa ou vwè kè té ni avan, an tan lontan, ou tout moun té ka palé ba tout moun. Tout moun té manman, tati a tout moun. Adan an katié, nenpòt vwazin té pé édé'w, nenpòt vwazin té gadé si'w. Ében, sé sa. Fo pa nou pèd lafanmi. Paskè nou sé an sèl fanmi. Lafanmi, nou pé ka babyé, nou pé ka jiré, nou pé menm défwa ka rivé ka goumé. Mé an moman, fo nou rèdésann é kè nou ka mèt nou a enmé nou. Sé sa péyi-la. Nou sé an pèp damou. Dakò, lafanmi? Mwen pansé kè tout moun tann mésaj a'w. An pa sav si tout moun ka tann li, mé an ka éséyé. Konbyen lanné? 10 an an ka éséyé. Lanmou. Lanmou-la ou ka bay la. Dakò. É franchman, sensèman, félisitasion é bòn kontinyasion. Ében, mèsi lafanmi. An pakèt lanmou ba'w. Dakò, mèsi bokou, à vous aussi. Boudoum, an pakèt lanmou ba zòt tout, bénédiksion. Jòdla sé le 1é désanm, oké? Nou pa oubliyé. Pa fè sa san sa. Désanm, 1é désanm, zòt ka konnèt sé le mwa de kwa? Pa fè sa san sa. An pa di zòt pa fè sa, mé si zòt ka fè sa, mèt chapo-la, mèt prézèvatif-la, mèt pwoteksion. Pa fè sa san sa. An pakèt lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.